Bayap song ang khoroksa belaike hamjaknai tipra mothano phiaba o jorawo news khulgoi nana musungya tamni bago saidaman news khulgoi nakhenke tipra mothani neta bai neta MLA bai MLA no যেমন কোনো কাইসা বিরোধী পার্টি no kok sai tongmani hai amahika bason chole layo abo bustango nahan nakhenke abo sothik lama himoi tongya haise abo naina musungya haise o news rok haine bagano news rok khulgoi naina musunglia YouTube rok mane tam jan hayenka sanani kok phasi phaliya bukung haise abo hai wansungmung mahai kok salai mung bai bahai tipra san bago samung tangnai dofani bago samung tangnai belai wana khangkha haise belai wana kha tabo sakai sawano o borok tipra mothani against kok sawi tongkha ha যেটা চলে তং মানে মাহান চলে তং তাবং নাইনারি কাহাম গাই হাইছে